verse 14 and 15, mama. Wathi u-Eli kuye, Yeah. kodwa kule mini yakunxila, yisuse iwayini yakho kuwe. Waphendula uHana wathi, hayi nkosi yami, ndingumfazi omoya unobunzima, andiselanga wayini azisele. Angakiphi? Ithi bandule uyabona lo muntu uyolile eThekwini akusaphumi ngaswe uyamkhazula umkhazulayo Hey Nkosi yami. akukumandanga emuva Yes Lord. uzofukuza Holy Spirit. unabathi unjani emuva engibini uNehemiya wafika inkosi yakhe exesha esezweni loThixo yambuza inkosi Nehemiya utheni usuku wakho kunjenje utheni usawajela kanti Nehemiya ubi emva Hey Nkosi yami. Indonga sithibekile. siyafana kunjani emva kwesisigidi siya kuYesu sithi Yesu uya Yesu uyafuna zalo kasemva kodwa nabalapha abakhoyo bayafika ngoLazaro awubheke endlini uLazaro phela umphefumulo uzamluza uLazaro lo muntu wayethanda uYesu sothi bafanele bakoLazaro bafela abangamazi uYesu qha nabo abalapha bayafela ngoLazaro bayagulela ngoLazaro kunjani emva sizawuthandaza khona into eziphayo endlini esifuna isiqhawe namhlanje ngegama likaYesu. From time to time umuntu ongakholwayo abamba abheke egqirheni ayova iindaba zakhe bathi naba omkhulu ngabo ahlaze into yakhe nomntu osizwe kunjani sinogqirha wethu uYesu Kristu. From time to time kufuneka ulungiswe ingxaki zakho kutatakho sotataba omnye mama kweli local phakathi wayehlala khona kwayisikela kakhulu wemsandathi kusekelele mithathu kuthe noma abantu basakhulu kuthiwa waphela isibali gqirha wahlaselwa sisibindi sokugqirha wayekukhonza equestionis bekungekho solution lapha ngaphakathi wathi xa ijonga kanibona uncedo wadicide ulandela letintyayo ingafuni abantu baserhafrenet ungabezi problem solvers loweli local xa umntu enengxaki makancedwe siyafana bandazaloka zalapha uthi ke uwana uyabona utata uthi utata kuye wenzeka ntoni kuwe uthi nomzalwane hayi andiselanga tywala utywala busikumilisa abantu ndingumama onomoya onobunzima ungandibona ndithelile umoya wona ubhityile ngandibona ngapha nemoto engafile emqolo umoya wona uxunguphele yakazi umntu ahlala kudlekulu i-double story ufekelile ukuthi uzixhomile usibuze uzixhomela ntoni esitya yonke into nje umoya mzalwane ndiyabona uyavuya nathi unjani abayeni abasika apha kusadebe kanti khona into kutyayo unjani emoyeni abanye bathatha isigqibo sokwenza uhlala phansi ndoyisiwe izinto zaseyasemzantsi kodwa seside apha umoya udiniwe unjani mzalwane ndiyakuva ukuthi uphilile unjani emoyeni sizawubonisa isidumbu esikhulu sakho bendibeke phansi because umoya uyagula usathanazi unehloti sathana ubethi phakathi kwabantu sathana usenza uphakama nanoba
ngifuna imiracle, I'm gonna pray for God to deal with lezi zinto ngomthandazo. Ngiyayiva umuntu akaphaya ukuthi last week yalibhalela uthenge ibhasi for 7 years ayiqeshe ufumana indawo ayikwazi ukwenza mali. Weza kuphethe documents zakhe wathi ukawenza ngoba wenze njani na ayikho msebenzi nomzalwane ngaphandle. Nkosi yami. Yes Lord. Imoto yaphangela namhlanje. Ngomthandazo. Njalo moya. Mfana kalonto. Mhlamba siphinde sithethe. Unjani msebenzi yaphila yesiyanceda. Unjani kodwa moya. Awusathandazi nje. Awuzakwazi ngokufasta. Inzima kwayi-1 day uyisala. Utshothi bakuzalunga nokukholwa kuwe. Mawungenje kodwa. Salwana njalo moya. Amen. Salwana.